Dan pada kesempatan kali ini gua mau unboxing mesin gergaji Senso mereknya AML, itu tipe Pro 5800 plus. Dan pada kesempatan kali ini saya akan panggil teknisinya untuk lebih akur lagi. Oke, saya panggil Bang Ari. Oke, silakan. Dipakai Mas, bagaimana? Nah, untuk mesin ini kita beberapa ya, ini harus ada bensin, Oke. sama oli sampingnya nih. Oh, jadi seperti motor. Iya, itu motor elektrik tentunya. Siap, siap. Nah, setelah itu pastikan nih tutupnya itu udah pas, nah Iya. terus tombol on off. Oke. Nah, pastikan semuanya udah buka, Oke. udah pas. Oke. Sekarang kita coba ya. Oke. Perhatikan guys, ini akan kita praktekkan. Oke, dan itu caranya ya sangat mudah. Ini bisa digunakan untuk mengembang kemampuan dan berat. Jadi, jika Anda butuh dengan alat ini, dibanderol dengan harga 850.000.